Бүгін мен сіздермен бір идиомамен бөліскім келіп отыр. Ол идиома негізі кез келген IELTS speaking-та қолдана аласыздар. Ол идиома a lot of water under the bridge деп аталады. Ұзақ, бір кезден ұзақ уақыт өтті деген мағынаны білдіреді. Мысалға, a lot of water under the bridge since the time when I last visited Old Trafford Stadium. Old Trafford стадионға соңғы рет барғаныма өте көп уақыт өтті. Немесе, жылдар өтті деп айтса да болады.